Allah. Dhâddhi Allah nèka ghun èsettorè asam urat, asam lambung, kolesterol tinggi. Ghi' sehat, ghi' jâng-ojâng, ro dâ' emma ma' dâ' nyebbhut Allah. Prei, prei, prei. Dhâddhi karena segghut prei, akhèrra sakolana nèka pas lembur. Lembur, saarè samalem pas ta' bisa tèdung. Allah. Aduh. Orèng nèka mon la ghering, orèng sekitarnya itu sala kabbhi. Sala kabbhi. Pakellar Pak Prabowo mangkèn aberri'na BPJS ka ghulâ bân sampèyan. Ampon la gratis BPJS dâri pamarènta. Ghâlânon, sè bâdâ BPJS sè ghering. Mon sè bârâs dâ' BPJS-a. Keddhâng sè bârâs bânnya'an abi'na bân sè ghering. Jhâ' kor la bâdâ apa mellè? Bâdâ apa mellè? Sè ghering adâ' bâjârna. Ternyata sè bârâs ngambi' 10 juta. Anu mondu, anu mondu. Kan bânnya' rèng adaftar noghu'na rèng ghering. Polana kabbhi bâdâ sè bâdâ. Enga' rèng ghi' ghighi. Ta' osa maso' ma sakè' rèng ghi' ghighi. Sala kabbhi. Bâdâ rèng nyettel sound di tèmorra, sala. Bâdâ rèng anu sellip di bârâ'na, sala. Bâdâ rèng maca nadhâman è pondhuk Nurus Sholeh, sala. Bâdâ marè adzan pas ghi' puji-pujiyan pas ngoca', "Apa bhâi, ko'?" Jhâ' sakèng ta' osa dâ' iyâ arapa, lepas jâng-bâjâng, sala. Kabbhi sala. Mattowana nganu embi', sala. Mattowana nyarè ajâm polana èlang, sala. Di-budina pas ngoca', "Duh, ka! Ma' ta' la matè bhâi." Lah, berarti odi'na sala. Mangkana sampèyan ghân sehat luar biasa. Dua nikmat nèka para rabu. Mon èkaollè bân ghulâ bân sampèyan, luar biasa. Sehat sala sèttongnga. Ni'matani maghbunun fihima katsirun minan nas, as-sihhah wal faragh. Dua nikmat sè orèng bânnya' kaloppaèn ta' patè asokkor, èngghi ka'dinto sehat bân sempat. Ajunan mangkèn sehat, ajunan mangkèn sempat. Walaupun tidak sehat secara keseluruhan, buktèna patoju'na ta' ètemmo karo'na. Bâdâ sè mèrèng, bâdâ sè ngoncor, bâdâ sè sambi cet-pècet, dan lain sebagainya. Tapè sampèyan ghân kenceng enga' panèka. Sampèyan ngènè jhâ' sakènga sehat, jhâ' sehatta, paentar ka kanto. Adâ' kelluhan ma'-nyama'. Iyâ, tapè jhâ' rèng lènganggi. Bhâdhân ghulâ bân sampèyan ècipta'aghi bân Allah sakejjhâ', antara omor 60 ka 70. Dhâddhi kan ronyè' nè. Kan ronyè'. Sala kakan sakonè', bârâ. Ghulâ pas ka operasi, ghulâ sabhârâng. Sè sanèka, sè sanèka, sè sanèka. Ghulâ ri-bâri'na Rejjeb. Alhamdulillah, bân nè'-binè' mamarè sampè' sabulân apasa. Pas ghellâ' ghulâ ta' apasa saarè. La pas ngoronyo kabbhi. Bâ, dhâddhi engko' rè ta' èbâghi ngakan sakalè, rè, can. Apa paya, rè, can. Ya, karena apa? Karena saya tidak menjaga mungkin. Selama saya ghi' ngodâna bilân ta' patè ajâgâ. Adâ' mangkèn la kabbhi bâdâ. Dhâddhi, ya Allah, ta' mon kè jhâlân rèng cè' bisa. Bâdâ rèng ghering, ya anu bân kè jhâlân. Apa? Jhâ', alè' ghulâ, alè' ghulâ. Saya punya adik lil um. Sepuh apolongè ummi. Nèka sakè' sara, atamba ka beliau bârâs. Ghulâ ghi' ta' tao ngoddhiyaghi lagghu'-lagghu'. Kèng bâ' majâr mon ka kanca kan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana ghulâ bân sampèyan nèka mangkèn ghân sehat, mandhâr terrosa sehat. Mandhâr lanjhâng omor. Sampai waktu yang ditentukan. Ya, lanjhâng omor nèka pas jhâ' ros-terros ta' lebur kèya. Orèng rè, ini lagi. Orèng rè mon cè' seppona sampè' omor 300 omor. Anu, towa ghâllu, ya. Ya, anggep la tos saghâmi' deh, ya. Mbak. Korang. Tos saghâmi' omor. Pas bâdâ pengumuman. "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Ampon adhingghâl omor Musleh sè omor tos saghâmi'. Pas orèng pas ngoca', "Dulat." Abit ghâllu jellai kok. Dhâddhi, mon omor man-nyaman 60, 70, jhâ' yakèn bâdâ matè, ro ghi' nangès orèng. Mon tos saghâmi' ta' nangès karana. Thank you. Tos 30, tos 40, ta' nangès kana orèng. Èangghep apa? Bânnè dulan. Wajar. Wajar, jhâ' la towa, dâ', iyâ. Biyasa sè nèka. Dhâddhi can ghulâ, ghulâ mèkkèr nèka, umur umatku itu antara umur 60, 70 kan sanèka kan, dhâbuna Nabi kan? Can ghulâ, iyâ, yâ. Nabi rè adhâbu umur ommat 60 ka 70. Iyâ, jhâ' mon 60 70 sobung omor, orèng ghi' ngoca', nangès ghi'. Omor 80 nangès ghi'. Ghi' mon tos 20, tos 30, tos 40. Ano, rèng. Jhâ' la seppo. Èangghep wajar. Jhâ' la seppo la. Ah, ella jhâ' ngoca' busen. Kadhâng-kadhâng kita hidup itu busen kèya, yâ. Mon pas apolong la poi-kompoy la tadâ' kabbhi. Pas ghun apolong bân yo'-piyo'na ompama, abhânta apa? Jhâ' ghulâ mangkèn kabhânta na'-kana' dhât-ngodâdhân la ta' nyambung. Istilah-istilah, ro. Gen Z, ro. Z, ro. Ta' ngartè jhâ' ko'. Jhâ' masa' bâdâ orèng. Ya Allah. Ghulâ rè-bâri' atanya nèng è pangajiân. Anu, kaka' emma, ampon OTW, Kèyaè? Arapa jhâ' ngoca' berangkat? Ma' pojhur engko' sambi tao ca'-bâca'an ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ OTW. Iyâ, sapa sè ta' tao? Artèna abâ', ghuru, yu, mon la cè' towana, ghu'-lagghu' bahasa rè kan sajân berkembang, berkembang bahasa kekinian. Kan jhân ta' tao apa. Bâdâ sè mator ka Kè Faisal, "Assalamualaikum, Kè Faisal." "Apa, Cong?" "Terro curhat, Kèyaè." Siap. Bâ Kè Faisal adhâbu, "Arapa, Cong?" "Anu, Kèyaè." Galau abdhina, Kèyaè. Mè' galau, Kèyaè. Ma' galau, Cong. Bâdâ orèng andi' kanca abdhina, segghut baper ka abdhina. Dhâbuna Kè Faisal, "Bahasa dimma rè?" Arè mon jhân rot-torot jhân budhu kabâdâ'ân. Jhân budhu kabâdâ'ân. Bahasa rè la por-campor, ta' ètemmo karo'na, ro, jhâ'. Kemma sè bahasa anu, original. Ori, ori, sè kemma sè ori, jhâ' ta' ètemmo, jhâ'. Duh. Èdingngaghi. Bahasa Madhurâ mangkèn jhân salbut, Pak. Dari mana situ? Ini dari bârâ'na ini. Anu apa situ? Ah, wajah geng lapar saya. Aroma ke nyari ai kamus posang. Padâ bân santrè, ghi, santrè mondhuk ngapallaghi bahasa fusha dulu pelengngen. Na'lun sandal. Sandal dâpa' ka Mekka, obâ. Sip, sip. Kaulâ ghi' buru dâpa' ka Mekka lambâ' 2008 èngghi. Kaulâ ta' tao. Kan, "Madza turid?" Anu, Pak, istibgha. Apa istibgha? Isdawar. Apa isdawar? Bâdâ sandal nothing, na'al. Pangoca', sip-sip. Aduh, la obâ sip-sip ya, kana. Oh, la obâ sip-sip, kana, can kaulâ. Ya, ngari lah. Ke mana situ? Ini ke sini. Anu apa situ? Lapar ini saya, Pak. Tabu' saya lapar, ya. Dhâddhi, mana kaulâ bân sampèyan, ya? Sadhâjâ sè hadir panèka para rabu, anapa mangkèn panèka ma' èsettor ka pondhuk untuk menghafalkan, menghafalkan, dan ternyata setelah saya tahu bahwa ulama-ulama terdahulu itu banyak hafal. Mangkana lambâ' èsebbhut èlmo nèka bâdâ è atè. Hafal dhimèn ngènè. Samangkèn èlmo bâdâ è tolèsan. Dhâddhi mon ta' maca ta' bisa. Dhimèn bâdâ è atè, mangkèn la ngallè ka tolèsan. Anapa mangkèn ma' ngallè ka tolèsan? Malarat sè hafalla. Gara-gara napa malarat sè hafalla? Gara-gara bânnya' ghâllu maksiat. Syakautu ila Waki'in su'a hifdzi, fa arsyadani ila tarkil ma'asi. Dhâbuna Imam Syafi'i, "Kaulâ nèka sampè' curhat," sè bahasa mangkèn. Curhat kaulâ. Tor-mator kaulâ, mangellu kaulâ ka ghuru kaulâ Imam Waqi'. "Aponapa hafalna abdhina ka'dinto, Kèyaè? Ma' ta' patè tajem." Mon Imam Syafi'i la adhâbu ta' patè tajem, mon ngabâ'-abâ'ân è bengka. Anapa? Imam Syafi'i ini 7 tahun hafal Quran. Dalam waktu